Este News, ang katatapuran ng paglikong ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Iniyan mga notisya na hikayhan Este News, Webes, Pebrero 28. Mga laray uluhan, siyahan nga Arts Festival, ginbuhat din hihaburongan. Tinipahan naman ni President Duterte ang balawd nun nga nagdidiri hiton corporal punishment hiton kabataan. Ngan maabot na daw hinharos 8 milyon nga mga Pinoy iton sugapa iton illegal nga droga. Ngan para hiton detalye hiton aton mga sumat, hapag salinurog hiton National Arts Month, siyahan nga Arts Festival in ginbuhat din ni Haburongan, hapangunguna hiton Department of Education, City Division. Adin report ni Trixie Ann Calvo. Ginpakita ang talentohan kabataan pinaagihan National Arts Month hatay mga ani ng sining The Philippine Arts Festival. Pinaagihan Department of Education Borongan City Division naging partisiparan han pareho elementary nga sekundary, nagsalinurog Arts Festival ngan magdaro-dulaing nga kompetisyon ng arts sugad ang pagkanta, choral competition ngan on-the-spot painting nga ginbuhat didto hayuhan Aldaza Pilot Elementary School, ngan didto han Plaza han Borongan. Usa nga naging highlight han paisan-isan nga on-the-spot painting kundiin magkadordilain nga kabatan-unan an bumulig nga anira highlight an simbahan nga ng kulturahan Borongan. Ngan simbolo hiton historya iton sining dinhi hiton syudad. Sumala pa man han education program supervisor nga Sir Hill an panuyuhan nasabi nga paisan-isan in pagbuhi hiton kultura. An panuyuhin hiton pag-revive ito natin cultural heritage dinhi aton pag-force in preparation for Division Festival of Talents, including of course the Regional Festival of Talents, pagbubuhat ito mga sunod nga tuig. Tinataga naman doon at doon mga local heritage. Ang konteksto naman han kanta ang mga waray-waray nga tradisyonal nga original Boronganon nga mga kanta. Sugadhan ay Borongan nga igin pamalas han mga kabataan dito ha ESDPE. Inigihap in preparasyon para itong Festival of Talents kundiin ang kabataan ingin papakita han ira kaanyag hamao nga kompetisyon. Inasabi ng National Arts Month ay unang ginbuhat din niya Borongan City Division. Trixie Ann Calvo, Eastern Summer News Service. Kakasumpay ini, nagpahayag naman din kalipay ang mga estudyante, darahan ginbuhat ng aktibidad, may kalabutan han pagduso, ngan pagpauswag, hiton arts, ngan kultura, din hiha aton dapi. Adin report ni Mark Ting. Ikinalipay ang kabataan han Borongan City Division, anay nabo nga National Arts Month celebration nga gimbuhat dinhian syudad han Borongan. Nahimugsoin nga paisan-isan mahitungod han National Arts Month celebration nga may ada tema ani ng sining. Ininggim buhat ni Dahayuhenyo Esdaza Pilot Elementary School inang adlaw Pebrero 28, 2019. Ininagtikang alas 8 aga tubtob alas 4:30 kulop. Upudian mga aktibidades and folk dance competition parang secondary level, choral competition parang elementary level, vocal solo competition paran secondary level, ngan pintahusay paran high school ngan elementary level. Inengim partisiparan han magdiridilain nga eskwelahan han elementary ngan high school, kaupo da nila mga coaches ngan teachers. Sa mga rason kung ano ba ang kalagahan ng event na ito, or National Arts Celebration. Isa ito sa mga paraan upang balikan natin yung mga bagay na pinag-isa natin, gaya ng folk dance. Kasi ngayon yung mga kabataan yun, di ba, alam na nila yung mga makabagong sayaw. Pero dito sa competition na to o sa event na ito ay nagkaroon tayo ng competition para sa folk dance, sa tubong sayaw. Mayroong choir, mayroong arts competition, o pintahusay. Ang isa sa mga dahilan kung bakit kahit papano ay nababalikan natin yung mga sinaunang gawain natin na dapat hindi natin makalimutan dahil yun ang dahilan kung bakit tayo naging ganito. Sumala kan Sir Jan Valpuro,
Ang importansyahan sugad nga paisan-isan indako nga bulig para mga kabataan nga hibaro hit pagpasamwak hit kaupayan hit aton kultura ngan sining. Hakaurhian, nakuhaan Eastern Samar National Comprehensive High School ang first place para ang folk dance secondary competition. Sanggo naman ang may pangdan National High School ngan third place naman para ang Santa Fe National High School. First place ay liwat itong Eastern Samar National Comprehensive High School para ang vocal solo competition. Second place rin naman itong Lalawigan National High School, ngan third place naman itong Santa Fe National High School para naman hamping tahusay elementary level. Nakuha ang Eugenio Esda sa Pilot Elementary School ang first place. Second place naman itong Santa Fe Elementary School, ngan third place naman itong Lalawigan Central Elementary School. Para naman ang secondary level, nakuha ang Lalawigan National High School ang first place. Second naman ang Eastern Samar National Comprehensive High School, ngan third place rin naman itong Kalingatnan National High School. Para naman ang choral competition elementary level, nakuha ang ESDPES ang first place. Second naman itong Sabang Central Elementary School, ngan third place naman itong Lalawigan Central Elementary School. In nga paisan-isan inagpakitin pag-ataman ngan pagrespeto hit aton sining ngan kultura. Tikang dinhen Sudadhan Borongan, Mark Ronanting, Eastern Samar News Service. Quality Assurance Audit ginbuhat ida St. Mary's College dinhi Borongan. Adan report ni Jethel Kasim. St. Mary's College dinhi Borongan City inagbuhat in internal audit o mas tinatawag nga quality assurance tika nga kulo Pebrero 27 ganyan nga adlaw Pebrero 28. Ini ang programa ginpatuman han Religious of the Virgin Mary Education Ministry para ma-audit itong sistema, management, curriculum ngan para gihapon makatagamtamhin maupay ang kalidad hin edukasyon ngan espiritualidad iton mga estudyante. The experience was very rewarding, although it was very stressful and tiring because of the many preparations that we have had. But it was rewarding, or it is rewarding, because it gives us an idea of how are we doing as a school, where do we want to go as a school in terms of quality. Ang nasabi nga internal audit, hindi laging bubuhat sa St. Mary's College of Borongan, kundi magkadurod-dilain nga eskwelahan nga gintatag-adaan hit RVM, Mahaluzon man, Visayas nga Mindanao. Inin nga internal audit, inin nakakabulig haamon nga mga estudyante para ma-enhance it among learnings nga ni spirituality. Inin magiging preparasyon daman inihit susunod na tuig, ngan magiging maupait amon kanabuwasan nga mga estudyante, dire laha akon pati susunod na nga mga eskwela din niya St. Mary. Upudan pag-audit ang mga concerned personnel tikang itong pinakahitaas nga otoridad iton eskwelahan, presidente pakato iton utility kung paano ira gumios, mag-manage ngan mag-implementar han ira mga kalugaringon nga mga programa. Dimni Jethel Kasimo, Eastern Samar News Service. Kapag papadayon ito natin mga sumat, ginkumpirmahan Malacanang nga gintipahan o ginvito ni President Duterte ang balaod nga nagbider itong corporal punishment para itong mga kabataan. Sumala kan Executive Secretary Salvador Medialdea, ginvito an enrolled bill nga may titulo an act promoting positive and non-violent discipline, protecting children from physical, humiliating, or degrading act as a form of punishment. Gintipahan daw ni Duterte ini kung mapagrespeto iton katungod iton mga kag-anak nga disiplinahan iton ira mga anak sugad iton ira kinikita nga naaangay. Maaram daw ni Duterte iton trend ha ibang mga nasod nga kinikita nga outdated na iton corporal punishment pero diri daw hiya masunod hini pabor iton mas balanse nga approach kun diin nasisiguro iton proteksyon iton kabataan pero nagkikilala naman iton katungod iton mga kag-anak nga narikognisab iton merito iton corporal punishment. Ini nga balawod nun in consolidated version itong Senate Bill 1477 ngan House Bill 8239. Karuya gini maprotektahan itong mga minor tikang itong nga tanan nga klase hin physical ngan mental violence. Igindi diri gihapon ni itong verbal abuse upod na itong pagtarog ngan pagpakaalo itong bata. Usa nga survey nagpapakita nga duha ha kada tulo nga Pilipino inagiging pisikal hapag disiplina itong ira kabataan. Ngan damo nga mga kabataan ito nagsusumat na kinakastigo hirad didto mismo itong ira mga panimalay.
Nagpahimat nun itong Department of Justice sa mga prosecutors nga likayan itong kahidabihin partisan political activities, yana nga ti arabot nga piniliay. Sumalak ang Justice Secretary Menardo Guevara, may ada penalidad nga pwede mahipato ka mga mapapamatudan nga mahidadabihin electioneering. Iton mga miyembros itong National Prosecution Service, inagsiserbi dida hiton Provincial, District, Sitting and Municipal Board of Canvassers dida hiton eleksyon. Inamin man ang Philippine National Police nga diri hiram maaram kung diin kukuha hiton niya statistics si President Duterte, iniinhabot nga ang pinakabag-o nga pahayag niya nga haros 8 milyon na iton mga drug users dinhi ha Pilipinas. Siring ni PNP Chief Oscar Albayalde, damo naman iton surukin impormasyon hiton Presidente. Diday no sa nga speech, nagsiring ni Duterte nga naabot na 8 milyon itong mga drug users, mas hataas ini kontrahan iya una nga estimate nga mga 4 milyon la niyan han tuig 2017. Haluyo ito nagtitika da mga drug users, kumbinsido hi Albayalde nga diri naman failure iton kanan gobyerno anti-drug program. Igindoon pa ni Albayalde nga tikangan magtikangan anti-illegal drugs campaign itong gobyerno. Wara igin papagawas nga estimate itong PNP kung piraba itong ira-record itong mga naggamit itong droga. Nagsaring pahiya ini nga ihap in kinahanglan nga i-validate. Hakasumpay nga sumat 72 nga mga drug suspects in napatay didahin lehitimo nga anti-drug operations han nakalabay nga Enero. Sumala itong mga spokespersons itong PNP nga PIDEA, upod ini naabot na hin 5,176 itong mga namatay, tikanghan iglunsad ni President Duterte ang giyera kontra droga niyan han Hulyo tuig 2016. Ini nga mga suspects inapatay didahin 119,000 nga anti-drug operations. Labot ini nga mga namatay, may ada naman masobra 175,000 nga naaresto. May ada naman sobra 11,000 nga mga barangays ang nadeklarar nga drug cleared o libre tikang itong illegal nga droga. Samtang inabot na 25 billion pesos ang kantidad hin mga droga nga laboratory equipment nga narikupuhan mga otoridad. Pinakadamo hini itong shabu. Iton paglinis itong Pilipinas tikang itong illegal nga droga ang nangunguna nga saad ni President Duterte didahan iya kampanya. Habot nga hini mahugot nga ginbabatikos itong local nga international human rights groups iton kan Duterte drug war. Sumala ira gintutuyo iton mga otoridad ang panmatay han mga suspects usa nga akusasyon nga gindidiwara itong gobyerno. Ginlalauman itong Department of Finance nga makakakolekta hirahin 27 billion pesos sa takna ang mahipatuman itong amnestiya ha mga delinquencies ng estate tax yan ang tuig. Sumalakan Finance Undersecretary Mark Dennis Hoven, estimate nira in 6.28 bilyon nga koleksyon tikang itong estate taxes, ngan tikang itong delinquencies maabot inihin 21 bilyon. Ginaandam na itong Bureau of Internal Revenue itong implementing rules and regulations para itong mga amnestiya. Mas dako pakunta iton mahihikay nga revenues kung wara igvito ang presidente ang General Tax Amnesty Provision han Republic Act 11213. Sumala iton mga otoridad naglalaom hira nga pinaagi iton amnestiya, maaagat iton mga Pilipino hin pagbayad iton eksakto nga buhis hatama nga panahon. Inaprubahan ni President Duterte ino sa nga congressional resolution nga nagpapahalawig iton validity han pondo para bayaran ang mga biktimahan martial law didahan panahon ni Anay President Marcos. Itong extension inepektibo tubtob Disyembre 31 yan ang tuig. Ang joint resolution inagpapahalawig iton maintenance, availability ng release iton pondo para han mga biktima hin human rights violations. Kinahanglan ini pa darakay an account iton Human Rights Victims Claims Board dito ha Land Bank in epektibo la tubtob Agosto 11 ha nakalabay nga tuig. Ngan kahuman hini iginbalik ang pondo nga iton National Treasury. Ang balaod nga naghimuhan HRCVB in nagtakdahin sunset provision kundiin gintagan hirahin duha ka tuig para i-distribuer ang pondo nga nakantidad hin 10 bilyon pesos. 11,103 tikang hin 75,000 nga mga applicants ang napamatud-an nga mga lehitimo. Ini nga resolusyon in nagmamando iton Bureau of Treasury nga Land Bank nga i-release iton pondo nga iton Commission on Human Rights iton magdi-distribuer hini. Magpapadayon itong mga notisya kataliwan hin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran,
ugan kaupayan ng mga kadawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Diri naton pwede igwaray sa payan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita nga tanan itong resulta. Adton kawaray naton pagdibali an kalibungan. Iton aton kaguguban, an kakahuyan, nati kanipis. Nadadarot na. Asya ini iton rason kung kay ano nga usala kagag-i nga uuran nagbababaha na an aton mga salog. Nabisan pa nga ni an bunto linalapwas. Iton waray natas kapag pinanmilay ang kakahuyan asya ansyahan nga kausa hini nga pagbabaha. May naton mga kabugtuan nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagihin pag pinanmilay, hini nga kakahuyan. Pero iton nagiging resulta hini, usahay kamatayon, han aton iba nga mga kabugtuan, kung naabot na ang babaha. Kay kung ano an aton inuutang hakalimungan, aton manta babayaran. Usahay, kinabuhi pahani, iton bayan. Kamalandong iuno ngahan kalibungan o ecology. Ni Pope Francis, di dahil encyclical nga gingaranan Laudato Si, nagsiring. Ang krisis sa kalibungan, usa nga panawagan ngadto hin pagbag-o hin kinabuhi. Ang tanan nagkikinahanglan hin ecological conversion o pagbaguhan aton relasyon hakalibungan, diin an aton pagkilala kan Jesucristo, aton iging papahayag, didahan aton pagtimangno han kalibungan. Mga pulong ni Pope Francis, ikang Laudato Si, numero 217. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Nakatalaan nga bumisita nga niya Pilipinas si Malaysian Prime Minister Mahathir Mohamad para makipagkita kan President Duterte sa Malaysian Department of Foreign Affairs. Magagamay-adahin bilateral meetings itong duha nga leader para paghingadayan itong kooperasyon itong duha nga mga nasod, ha politika, ekonomiya, ngan iba pa nga mga tupiko nga importante ha duha nga mga nasod. Makikipagkita gihapon niya kan Senate President Tito Soto ngan Speaker Gloria Arroyo. Iniamo itong tiyahan nga pagbisita ni Mahathir nga niya Pilipinas, tikangan otro ini maging Prime Minister niyan ha nakalabay nga tuig. Gindidiwara itong China ang naging pamahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga igdideport itong China. Itong mga Pinoy nga magtatrabaho, tika nga China kung igdideport gihapon itong Pilipinas, itong mga in-check nga illegal nga nagtatrabaho dinhi. Diday nung sa nga pahayag ang Chinese Embassy, nagsiringhira nga itong China, indiri nanginginlabot itong internal affairs, itong iba nga mga nasod. Nagsiring pa ang embahada nga itong law enforcement agencies dito in maaksyon kontra itong mga illegal nga trabahante, subay itong mga balaod.
Una hini nagsaring hipanelo nga mismo hi Ambassador Zhao Jinhua ang nagsumataiya nga kung basta la i-deport iton mga incheck, pareho gihapon hini iton ira bubuhaton. Nagsaring ang mga incheck nga ira ginrespeto iton mga balaod iton Pilipinas, bahin iton pag-empleyo iton mga langyawanon, nga ira daw ginsasagdunan iton ira mga mulupyo, nga irespeto iton mga balaod iton Pilipinas. Inaminan Malacanang nga damo iton mga dunot nga miyembro sa iton Philippine National Police. Ini ang reaksyon iton palasyo di din usa nga survey kun diin mayoriya iton mga Filipino inatuod nga may ada mga opisyal iton PNP ito na hidadabihin negosyo iton illegal nga droga nganhin mga kasuhin extrajudicial killings. Usa nga survey han SWS nagpapakita nga 68% iton mga Pinoy inatuod nga may ada mga pulis nga ada illegal nga negosyo iton droga. Nagsaring ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga ginbuhat na iton internal cleansing han PNP nga zero iton tolerance iton gobyerno kontra iton mga police calawags. Pero nagsaring ang palasyo nga kinahanglan daman kilalon iton maupay nga nabuhat han mga pulis. Maabutin 165 nga police officers ang namatay, sobra 500 ang sama, dida naman ginbuhat nira nga mga operasyon kontra illegal nga droga. Ngan para ito naton mga notisya tikang halangyaw, temprano nga ginhumani ra US President Donald Trump nga North Korean leader Kim Jong-un anira ikaduha nga summit dito sa Vietnam, waray na abot nga anuman nga kasabutan. Sumalahan White House naging maupay man ang dalaganhan meeting habot nga handuha nga leader, partikular bayin hiton mga paagi para mapakusog iton negosasyon para hiton denuclearization ngan pag-ursa hiton ekonomiya. Sumala ira ginlalauman pa nga may ada masunod nga meeting sabot nga hiton duha nga leader. Pero sumalahin mga surok, tigda and breakdown didahan negosasyon ngan pirala ka minutos nagkatikang ang duha nga mga presidente. Hasyahan nga higayon kinarawat ni Kim hin mga pakiana tikang hin mga Western journalists. Samtang iginpahayag naman ni President Trump nga nag-collapse ang ira summit dara kay ginaro ang North Korea in usa nga US-led international nga igudong in usa nga US-led international sanctions kabalyo hiton pagsara hiton kana North Korea Yongbyon nuclear facility. Nagsaring naman ni Secretary of State Mike Pompeo nga diri andam para hin kasabutan iton Estados Unidos kun waray commitment iton North Korea nga ira isasara iton ira mga nuclear facilities. Unom katawo na iton kumpirmado nga patay didahan pag-collapse in gold mine ha Indonesia. Sumala iton mga otoridad 19 katawo ang ira na halibre ngan maabot pa hin 40 iton nahilubong. Alangan iton rescue operations dara kay hinimula nga mga stretchers iton ira ginagamit. Harayo iton lugar nga naaabot la ini pinaagihin paglakat. Diri nakakaabot kadto in mga heavy equipment. Nagsaring ang National Disaster Agency, mayada 140 katao tikang nga iba-iba nga mga ahensya ito nabulig dida iton rescue. Diri lisensyado ang nagkulaps nga mina. Iton informal mining in common dito sa Indonesia, dara kay nakakahatag inihin pakabuhi nga dahin mil-mil nga mga mulupyo. Labot iton kadelikaduhan dara iton posible nga babaha nga landslides, iton ira pagproseso iton bulawan in ginagamitan hin mercury ngan cyanide. Ngan para ito naton weather update, usa na lang nga tropical storm iton Bagyo Hutip nga ada pa iton gawas iton Philippine Area of Responsibility. Sumala iton pagasa ang bagyo inakitaan mga 1,500 kilometros sinirangan iton Northern Luzon. Nagius ini hakusog nga 20 kilometros kada oras ngan may da center winds nga 80 kilometros kada oras sa iton sentro. Sumala hiton pagasa, posible sumulod ni hiton par, o nila hiton gabi, o di man nga ni buwas hiton aga, Marso 1. Sumala pa hiton pagasa, nga magiging low pressure na la ini, nga diri makakaigo hiton na naman nga parte hiton Pilipinas. Inan mga notisya nga nahikayan Este News, among inihiiden, mapay nga oras, salamat sa iyong tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Mga pulong tikang naman kan San Antonio han Ehipto. Nakita ko ang mga siay nga ginpasaranghan yawa habugos nga kalibutan ngan nagmurutob ako hin pagsiring
hinuha imo kasabot, in makakadaog hini, may tingog nga binaton, an pagpaubos.